Meic gaymei na ta gaymei tingmik. Asei daw hei kumna social media hei meic gaymei na piuna bam ngam the, kadai swna Facebook hei ni. Mi khou hei kanamei azuh asei daw kan hei monetization tuang hei ranna takeina bammei ta ni how e. Benefits azuh phangna ni bam e, gaengmei azuh laatowna bammei ta ni how e, tiki thu mi khou tei ruina simei azuh pat bammei ta ni kumna how e, mi tuang lam khou asei hei meic gaymei na katinna kaphian cham khou. Reymei khou cyber crime hamh mak ge thei scammer nunc guay ruina innocent swmei aniu guay ti hei kumna scam sw bo ram the cheat sw bo samei lam kaphian khou. Aniu guay Facebook khou hei friend request kaniw guay rui tha guang puni na ni scammers nunc guay ruina. Aniu guay thu i cham chamna dawlou pun the. Kumna dawloumei ganv khou meic lun thay makmei pu taw sa bammei scammer pu tei ruina aniu guay tuang personal details, bank tuang details guay hei kumna thanmei ganv khou aniu i cham chamna kumna share swloumei ganv khou katang da khou aniu realize swmei ganv khou kaniw guay ruina aniu guay ti hei zian chang nga ram the khalou ni changna sw bammei tuang ram mak khe tiki thu aniu guay tu kummei the kuat tu nuh puni cho twmei tuang motive khou kaniw sw bammei ta aniu guay last khou thay palana mi ganv khou thu aniu guay helpless sw pan the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay meic lun thay makmei nunc khou ruina friend request guangmei ganv khou cheksin lana aniu guay mi tei avoid sw khang sw kho samei ta kumna salou ni e. Kaneimei khou ruina taw hei aniu guay Facebook khou hei aniu guay tuang photo samei the video hei kumna upload sw bammei rana the. Mi khou hei cheksin bam khang kalam nai e, kalam thu thowkumhmei ganv sa ruina aniu guay tuang video hei download sw rui kina aniu sazin likina ni kaniw guay ruina aniu tuang zanc ram the aniu tuang photo hei aniu guay tuang maeng aniu guay thakulou bammei tuang maeng hei kaniw guay piu likina illegal swmei tuang baih baihmei black business swmei ram the gay gay makmei tuang khou hei kumna sinsw bammei ni nai e. Mi zaeng khou rui meic gaymei na mi kumhmei khou tei ni cheksin bam kho samei hei salou nimei tuang e. Kathumhmei khou social media khou joint account swna sinna bammei password share swna bammei hei ni avoid swmei gay pung e na ning e. Kalam thu aniu guay close friend male ni bam nuh e, gaymei ni bam nuh e, tumei ni bam nuh e ni aniu guay chan the twna kumna password share swlouna ram mak ge thei zianna the twna kumna share swloumei ganv khou thuan dau tabui guang puni cho thay makmei zaeng khou ruina kalam thu aniu share swlouna bammei tei aniu guay thuan dau aniu guay tamnamei ganv khou ni mei tei ruina aniu guay ta blackmail sw de lana aniu guay khang kadaw cha makmei azuh phang nuh e. Mi zaeng khou ruina nuhmei kam thu kara karana katuang account ta than thek thekna sinmei gay pung e twna ning e. Joint account swmei hei avoid swlou kho twna salou ni e. Padeihmei khou ruina kadai swna aniu guay ntumei nunc guay social media khou aniu guay tuang photo upload swmei ganv khou aniu guay pheyban numei ganv khou cheksin mailoumei gay pung e twna ning e. Kalam thu aniu guay suai patmei ganv khou suai patmei ta khwanna sa khasi khwanna bammei azuh ni naimei zaeng khou ruina mi khang ta chance tii mak khang ni aniu guay pheyban numei ganv khou akhatni photo upload swmei ganv khou cheksin mai khang kage nai pung e samei ta kumna salou ni e. Panguhmei khou ruina nowkaw kamei tumei puni the, gamei puni the, online friend le close sw lang kan ni the ni kaikhunc khou kairamei azuh ni pat bammei nai e, mi hei avoid swmei gay pung e twna kumna salou ni e. Social media khou hei aniu guay khang kanamei azuh ni phangna bam the, tiki thu sa kang kumna gay makmei azuh hei ni naina bammei zaeng khou ruina aniu guay chariak thayna sinswna bam kho samei ta meic gaymei na ta karian pi tuang e. Khamliangmei khou Rongmei Indigenous Lifestyle sa bammei tuang Facebook page hei follow swlou makmei nai khou ni thei ni swlou pu o. Kalam thu mi hei charai tuang page hamh mak ge tiki thu like-minded people ni kummei ganvsaekc ruina kumna form sw likina aniu guay Rongmei zati le relate sw nuhmei tuang content hei kumna kadak kadak khou kaganv kaganv tuang kum kasiamhna pat kuna bammei tuang e. Mi zaeng khou rui nangniw guay tuang like, nangniw guay tuang follow swloumei ta mpeyna kage naina bam e. Katiulou pu o, comment swlou pu o, like akhatni share swlou pu o, meic gaymei na ta thuanc ku the.